Selâm aleyküm. Men bu medresede üç yıl oqudım. Medresege barğanda men tek Qurannı oqumay bile edim. Medresede çoq faydalı ilim alğan, aldım ve, inşallah, hayatımda tatbiq etecem. Men ocalarımğa, anamğa, babamğa ve bizim imamğa Rustem ocağa sağ ol demek isteyim. Biz bu medresede arapça, inglizce, türkçe tillerini de ögrendik. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ci'tu ilel medreseti ba'd qabla thalâthi senevat ve ma a'lemu illa sureten ev sureteyni minel Kur'anil kerim. Velhamdülillah enel âne ba'de thalâthi senevat derastul ilme fil medreseti ya'ni min afvâhil esatid ve fehimtu enne hâze bidâyetut ta'limi ve teallüm ve leyset bin nihâye. Evvelen, eşkurullaha teala ala kulli ni'amihi aleyna ve eşkuru esatidina fil medreseti ala sabrihim fi teallümina ve derasetina. Ve ana es'elullaha teala es-sabra ve'l-afiyete ve hayrel cezâe aleyhim ve likullin men kâne lehu hakkun aleyna fi teallümina ve derasetina. Fi amanillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hello, my name is Murat. I entered to madrasa in 2010 year. Why I entered, I knew less about Islam. But thanks for the teacher of madrasa, I reached my knowledge. I have learned to distinguish what is good and what is bad. It was hard when I when I entered there, but Allah eased my way and gave knowledge to me. May Allah give paradise to my teacher for the effort and patience and I want to thank our imam our and teacher Rustem that he advised me to study in madrasa. Ben bu medreseye 2010. senesi okumaya geldim. Ben bu güzel medreseye geldiğimde sadece Kur'an-ı Kerim'i okumayı biliyordum. Ama şimdi ise Arapça dili, Türkçe dillerini biliyorum vesaire başka derslerini hocalarımız sayende. Önceden anne ve babamdan Allah razı olsun ki beni bu güzel medreseye okumaya yolladılar. Sonradan hocalarımızdan Allah razı olsun ki bizlerini burada okuttular. Yeri gelende bize baba kimi oldular. Ve sonunda da burada bu güzel medresede çalışan bütün insanlardan Allah razı olsun. Ve Rabbimiz bizi Firdevs cennetinde buluştursun. Amin. Вітаю всіх! Мене звати Руслан Давронов. Я прийшов до медресе у 2010 році. Провчився я тут три роки. Ці роки минули дуже швидко, надзвичайно цікаво. Вони навчили мене багато чому. Тут я познайомився з моїми теперішніми друзями. Ми всі дуже вдячні нашим вчителям як в медресе, так і в школі. Я поступил в 2010 году в медресе. При поступлении в медресе я мало чего знал. Но благодаря нашим учителям я узнал много чего, начал много чему поддерживаться. В медресе учиться очень хорошо. Ben buraya 2010. yılda geldim okumaya. Tak Donetsk'ten geldim. Buraya geldikten önce ben boş Kur'an okumayı bilirdim. Sonra biraz vakit geçti. Ben burayı sevdim ve bana ve bütün Müslümanlara fayda verecek ilimler aldım. Çok güzel arkadaşlar, beni yolda bırakmayan arkadaşlar buldum. Gene vakit geçti. Hocalarımızı öğrendik. Şimdi ben buradan çok hocalarımıza ve ana babalarımıza diyelim ki çok sağ olun. Allah sizden razı olsun. Ana babamız buraya yolladı. Hocalarımız ana baba kimi bize davrandı. Allah sizden razı olsun. Selâmu aleyküm. Men Mustafa Rustamov. Bu yerge 2010 yılında oqumağa keldim. Bu yerni maña ana-babam tavsiye etti. Baştan Allah ana-babasından razı olsun ve ocalardan razı olsun. Ocalar maña bu yerde çoq ilim berdiler. Diniy ilim ve milliy taraftan, milliy mektep taraftan ilim berdiler. Bizni mında yollağan ana-babalardan Allah razı olsun. Bizlerge ilim bergen ocalarımızdan Allah razı olsun, çoq sağ olsunlar. Bizlerni yahşı oqumamız içün gece-kündüz çalışqan bütün personelımızdan Allah razı olsun, sağ olsunlar. Bizlerge aş pişirgen aşçılarımıznıñ aşları pek güzel edi, sağ olsunlar. Medresemizniñ camisi, sınıfları ve yataqhanesi çoq güzel edi. Medresede oqumaq güzeldir. Oqumağanlar kelsinler ve oqusınlar. İnşallah, peşman olmazlar. Peyğamberimiz buyura ki, Beşikten mezarğa qadar ilim öğrenmek kerek. İnşallah, biz de medreseden soñra oqumağa devam etecekmiz. Men medresede şimdi beterem ve ve men añladım bu medresede ilim oqumaq içün pek köp tırışmaq kerek ve ilim bir yerde turmay, onıñ er zaman er bir yerde kerek tırışmaq, qıdırmaq ve onıñ qullanmaq kerek. Ve Allah, inşallah, bizlerge kelecekte ilim arttırmağa yardım eter. Allahqa şükürler olsun, bu medresede oqumağa nasip oldı. Kerçekten, bu medresemizde episi imkânlar bar. Yuqlağan yerimiz, aşağan yerimiz, episi bar. Ve er talebe medreseni bitirgende em medreseni bitire, em de milliy milliy mektebini bitire. Ve oquş şekli pek qolay. Ve bizden soñra oqumağa devam etecek talebelerge yahşı oqumağa ve başqalarğa ibretli olmağa tavsiye tavsiye etem.